Molweni bahlali, igama lami nongibiza. Today ndifuna uqala into edibene ne-financial maths. So andizawuqala nge-simple interest ne-compound interest, ndinixelele i-difference, ndenze imizekelo embalwa. Uyayibona? Lula kanjalo nje. Kukho into engazuzenza kule term 1 because ndiyabona uba ndiyashiyeka, so ndifuna uleqa ku-term 2 then ndizawumane ndibuya ngezi video zika-term 1. Uyayibona? So masiye sinabani sino-simple interest versus ulento u-compound interest. Ayazidane. So sine-simple interest versus in compound interest, ne? Yintoni umehluko between those two? Okay. Hayi ke mna ndizayenza lula le nto. Kowenu okanye masithi unobuhlanti benkomo, ndibuze, do you prefer uba bukhule simple okanye compound? So compound interest versus simple interest. If ever ilento into yakho ikhula simple, kuzala nje i-capital yodwa. Xa i-compound kuzala nantoni? Namatakane. If ever asithi simple, kowenu umthetho wakhona we-reproduction wakowenu yi-simple interest. Ngowe-simple interest because kowenu kufuneka kuzele umamakho qha notatakho, kuzala i-capital. Abantwana kufuneka ngabezele. Kodwa if ever kuzala umntana, kuzala umama, kuzala utata, kuzala umzukulwana, kuzala umzukulwana womzukulwana, loo nto yintoni? I-compound interest. Into ufuna yenzekile ebuhlanti xa ngumzukulwana, but ke for the economic point of view sifuna kuzale nje i-capital kwiifemeli zethu. So masenze umzekelo, masithi sino-year 1, sino-2, sino-3. I hope siyabona, ne? Sine-R100 izala ngabani? Ngo-10%. Kwi-simple interest ngo-year 1 izawuba ngubani? Izawuba ngu-R10. Ngo-year 2 sinesibini yi-R10. At the end of year 3 sibe sine-interest yabalini? At the end, ne? Sobe sine-total kabani? Ka-R30. Uyayibona? Total ye-R30. Uyayibona? Then ibhalansi yethu ke ngoku ibe ngubani? Ibe ngu-130. Kuzale nje ntoni? I-capital apha. Kodwa kwi-compound interest ayikho njalo. Kuzala namatakane pha, kuzala kwanto. Kunyaka wokuqala ingangubani? Ingangu-R10 xa masithi ngu-simple apha. SI simple interest. Apha ngusi-compound interest. Kozala ntoni ngoku apha? Kozala namatakane. So apha izawuthi 100 times 1.1. Oh shit. 1.1 times 100. R10. So ngoku sengubani apha? Sengu-11. Uyayibona? Apha ngubani? Asengu-11 ngoku masithi iyonke apha ngubani? Ngu-33.1. Xa sidibanisa yonke i-total ayisengobani? Esengo-30. Okanye masithi total yethu ngubani? 33.1. Which means apha ngu-12.1. Yebo? Iyenyuka okokokoko. So ayifani, izele ngokufanayo. Kwazala nantoni? ne-R10 lo nyaka. Kwazala naleya kulo nyaka. Yabona? Njalo njalo. Itotal apha ngu-33.
So i-compound kuzala ama-tokens nemazi namatakane yonke into kwi-compound interest, kodwa kuzala i-capital qha. Masiye kwii-formula zethu ne, ke ndijonge apha iifomyula zethu sizicacise iifomyula zethu. I-simple interest, SI, is equal to A is equal to P1 plus I N. P, A future value ne of a money invested or borrow. I-future value le yemali etyaliweyo okanye ebolekiweyo, then ibe together with interest lena i-amount ngapha, uyayibona? So i-total amount. P yena i-present value okanye i-initial capital okanye imali ebolekiweyo. La mali ufuna ukwenza kuyo into kuphume into. Umzekelo ubuyibolekile, imali oyibolekileyo izoba nguphi, okanye imali oyi-investayo at the moment izoba nguphi, uyayibona? Then sibe no-I omele interest, sibe no-N. U-N must always be in years ne. Usenonikwa in ilento in 365 days. So funeka ukhumbule utshintsha eza ntsuku to bani, to years, uyaba ngubani, 1 year, uyayibona? So it must be always in years. And to interest yethu siyayazi u-I, we always divide it by 100 so that izoba suitable lento i-formula yethu. Ngu-1 ke lo, nguphi lo, okay. I-answer yethu is always represented uba iku-R, iku-rand value ne. Okay, masisuke kweyantoni, we-simple interest, masiye kweye-compound interest. I hope sivene apho ne. Nditshilo mos ndathi lena yile mali esiyifunayo, lityala lethu lizoba yimalini at the end of how many years, okanye investment yethu izoba kanganani after how many years ku-interest ethile. Apha yile mali esitheni siyibolekileyo okanye le mali siyitheni siyityalayo, u-I wethu interest yethu le ofarishwa yiloo bank okanye nguloo matshonisa wethu. U-N izawuthatha ixesha elingakanani. So we can look for anything, isenoba yile unknown, so wena le isenoba yilena. But sayibonakala senza imizekelo, this is sort of i-background, ube ne-understanding uba xa sithetha nge-simple interest sithetha ngantoni, uyayibona? Okay, masiye kwi-compound interest ke ngoku. Ziyaphela ikhokhi zam. A is equal to P1 plus I u-N. So lena ile mali iyafana. U-A ile amount i-amount yethu yokugqibela. Umzekelo benenze ngolento u-100 le mali masithi investiwe 1 plus bente ngu-10%, so over 100, uyayibona? Senzenza umzekelo ngonyaka oyi-1, which is answer yakho izoba ngu-110, uyayibona? So u-100 la mali investiweyo ibe ngu-I, 10% wakho, N ibe ngunyaka, uyayibona? Lena uzoba imalini at the end of the day after ku-investwe ngo-10%, uyayibona? So ilaa nto kuthiwa yi-future value of a money invested or borrow ibe accumulated together with in-accrued interest, uyayibona? I-interest per annum isenoba compounded. So i-compounding zizele nto ziyafuna ukuziqaphela apha kwi-compound kule no-interest, because usenoyinikwa le nto N in months, usenoyinikwa in days, usenoyinikwa ntoni. So i-compounding zihlukile. Umzekelo kulo umzekelo nkqubo wenza is compounded annual, that's why we only put one apho singayi-divide. If masithi ngu-N, sithi ngu-I, compounded annually, so masithi apha u-N wethu simtimes ngabani, ngo-1, no-I wethu simdivide ngabani, kuyadivayidwa apha ngo-1. Then if ever ngu-half yearly simtimes ngo-2, uyayibona? Apha sidivayida ngabani, ngo-2. If is quarterly, zingaphi iikota zethu zonyaka, ziyi-4, sitimes ngabani, ngo-4, u-N wethu sidivayida ngabani, ngo-4. If is monthly, sitimes ngabani, ngo-12, sidivayida ngabani,
ngo-12 uyayibona. So masithi kuthiwe 2 years, so ngu-n mos lo kuthiwe times bani 12. I masithi kuthiwe ngu-10% divide by bani u-12 uyayibona okokoko. But sayibona kasitheni asithenze imizekelo. Ngoku ndisazama ukunika nje i-background, ndizawuyenza imizekelo kwi-next video, then I want to keep it short and sweet uyayibona. Okay, so if incedile le video, comment on the comment section below and share it in your Facebook with your friends uyayibona. Yeah, bye bye.